Bueno, una vez tenemos ya todos nuestros ingredientes y la organización, según cómo vamos a realizar nuestra preparación, ya nos disponemos a hacer nuestra receta como tal. Entonces ya tenemos nuestros juegos de plátano más variables, las cortamos con agua caliente, las pasamos por el fuego de la estufa y ya nos vamos a disponer a hacer la preparación como tal. Acá tenemos nuestra hoja de plátano. Vamos a aplicarle un poco de aceite, de tal forma que no se nos vaya a pegar. La hoja de plátano. Sobre ella vamos a colocar la trucha. Le vamos a aplicar un poco más de aceite. Y vamos a empezar a añadir las especias una a una. Entonces vamos con un poquito de sal, vamos con un poquito de pimienta, hacemos uso de nuestra brocha para esparcirlo, vamos a aplicar un poquito de orégano, no mucho, un poquito de curry, un poquito de comino, y vamos a aplicar un poco de agua. Listo. Vamos a colocar un poco de cebolla a fuego y cilantro. Vamos a aplicarle unos tallitos de pimentón para que le dé un poco de sabor. Un poco de cilantro. Sacamos un poco más de aceite. Y lo que le va a dar un toque diferente es el ron. Vamos a sellar acá. La vamos a dejar acá. En esta lata vamos a hacer lo mismo con nuestra segunda trucha. Rajita de plátano, nuestra trucha, nuevamente un poco de aceite, un poco de condimentos, entonces sal nuevamente, un poquito de pimienta, un poquito de orégano, un poquito de comino, un poquito de curry, mucha, un poquito de agua. Vamos a esparcir todos los condimentos que queden bien mezclados. Bien mezclados. Vamos a poner la cebolla a fuego. Nuestras tiritas de pimentón. Un poco de cilantro. Damos un poco más de aceite. Y el toque de ron.
y cerramos. Bien sellado. Y vamos a colocar en nuestra máquina. Están nuestras dos truchas. Entonces vamos a hacer una limpieza de nuestra zona de trabajo. Vamos a limpiar lo que ya no vamos a usar. Esta cazuela, esto, esto. Desinfectamos con agua caliente y nos vamos a disponer a colocar nuestra segunda fase de la preparación, que es esta guarnición. Igualmente lo vamos a hacer sobre hojas de plátano. Ya tenemos precalentando el horno, entonces vamos a mirar. Está caliente, ya podemos introducir nuestras truchas para que vayan cociendo. Esta parte de nuestra obra bandeja vamos a colocar nuestra guarnición. Entonces, vamos a hacerle un doblez a esto para que no se nos quede por fuera de la bandeja. Estas dos. Para que nos complete la bandeja. Y vamos a comenzar colocando ordenadamente nuestras papas. La idea es que se cuezan en el horno y podamos servir esta guarnición en las hojas de plátano también. Estamos haciendo una camita como de papa. A colocar las zanahorias. Nuestras calabacines, la parte de la cáscara, que es muy importante, que tiene mucha fibra, y la parte interior de la calabacín, que es más grande. La vamos a dejar un espacio para esta cebolla. Nuestro pimentón. Como nos quedó cebolla ventilando, podemos colocarlas aleatoriamente para que le dé buen sabor también. Y vamos a echar un poco de nuestros condimentos. Vamos limpiando acá. Entonces tenemos nuestra bandeja de vegetales. Vamos a aplicar un poco de aceite, que le dé un poco de
de color cuando se esté cociendo. Vamos a aplicar un poquito de sal. Un poco de ajo. Un poquito de salsa de soya. Y un poco de las mismas especias que tiene la trucha. Listo. Y aquí tenemos un poquito de mantequilla. Vamos a dejar unos cuadritos o unas láminas también aleatorias. Y un poquito de sabor. Bueno, y ya está. Un poco más de aceite. Y vamos a aplicar un poquito de agua a la bandeja para evitar que se deshidrate completamente. Voy a usar esta hoja de plátano, la voy a colocar sobre mi guarnición. Quiero que vean un poco cómo quedó. Y sobre ella voy a colocar esta hoja de plátano. Listo. Y lo vamos a guardar en el horno. Entonces, el horno está a 180 grados centígrados. Lo vamos a dejar 30 minutos, 40 minutos, máximo 45. Vamos a estar mirando y vamos a estar dando un poco de vuelta con la verdura para que no se cosa de un solo lado, sino que esté de manera diferente. Cuando esté listo, vamos a apagar el horno y vamos a hacer nuestra limonada de hierbabuena de tal forma que no se ponga amarga y que esté fresca en el momento de hacer el emplatado y de servir. Mientras tanto, entonces la labor del cocinero también es mantener su lugar de trabajo completamente limpio. Entonces vamos a recoger todo el nevero y vamos a esperar a que la preparación esté. De esta forma, nos podemos dar cuenta que teniendo un adecuado mise en place, podemos optimizar el tiempo de ejecución de una receta, ya que todo lo tenemos a la mano y esto evita pérdidas de tiempo, pérdidas de insumos y hace que todo el trabajo fluya de una manera más rápida. Bueno, entonces nos vemos en 40 minutos a ver cómo nos queda nuestra receta.